Tuhan ngelawan
Jan kuasa nuang Tuhan ngelawan Malaysia, ngelawan Sarawak, ngangkat ke gerejaku, hidup kebangsaku. Biar tu menganiaya Tuhan ngelawan bangsaku, turun kali pengasih luang Tuhan, hidup kebangsaku. Salam, selamat bertemu, selamat menyambut Hari Gawai Dayak tahun 2021. Jadi keterubah ya, aku ngari ke Kitai di BM Central City selaku barisan kepimpinan ingin mengucapkan sekali lagi selamat Hari Gawai Dayak tahun 2021 kepada semua kita. Untuk pertama kali saya ingin mengucapkan ucapan terima kasih atas peluang dan kesempatan yang diberikan kepada saya untuk mewakili barisan kepimpinan BM Central City untuk menyampaikan sepatah dua kata sempena perayaan Hari Gawai tahun 2021 ini. Seperti yang kita ketahui, Hari Gawai disambut sebagai hari kesyukuran atas hasil yang melimpah ruah dan masa untuk kita merancang musim penanaman yang baharu. Itu nandakah Hari Gawai itu sebagai satu tanda kesyukuran kita. Tanda kita berterima kasih atas berkat Allah Ta'ala yang telah memberikan kita kehidupan, penghidup, nafas, put, lalu berkat-berkat dibukai. Ditulis dalam 1 Tesalonika bagi 5 ayat ke-18, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikenaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Dalam bahasa Iban ditulis bunyi itu, selalu beri terima kasih dalam semua utai. Nya utai tidak dekat Allah Ta'ala kerja kita, buat penghidup kita dalam Jesus Kristus. Tajapan tahun 2020, tahun 2021 mega kita dilanda penyakit COVID-19. Tang Tuhan ngasuh kita mega meri terima kasih ngagaya laban mayuh berkat sudah diberi Tuhan Yesus ngagai penghidup kita. Bayaknya dari segi pengerai kita, bayaknya dari segi berkat bala anak kita di sekolah, bayaknya berkat dari segi pengawak kita. Jadi sempena Gawai tahun 2021 tu ramai kita sama meri terima kasih kita ngaga Allah Ta'ala ti cukup mana tu dah ngintu kita nyaga kita sepanjang tahun 2021 tu bala menjadi. Jadi kedua aku merangsang kita awak kita mega terus semak ngau Tuhan nengah kita ti maca jakut Tuhan bersampai lalu bergumpuru secara online. Jadi itu Siti perangsang serimai ngo Gawai itu laban munyi kuaku tadi Gawai disambut mega tanda kita kak merancang, merancang maksudnya merambu berkira untuk tahun-tahun tika datai. Jadi aku sama ngemai kita semua bersampi ambil ke Tuhan Allah Ta'ala ti bempu kuasa meri nuan ngawaku penemu serta rundiang ngasuh kita merniang kini ketungak kuyang kita khususnya dalam ruang bilik kita.
Jadi tu masa untuk kita merambu, merancang, berkira untuk tahun-tahun tikak datai. Laban dalam jakut dalam bagi 24 ayat 5 begitu kemunyinya, pengering Allah laban pemintar. Penemu berguna lagi hari pengering. Nuan nak tahu nak dulu berkira apin berperang. Mayu lagi akal ti manah oleh nuan bisi agi jalai nuan menang. Jadi jakut Tuhan cukup manah detuk menjadi tinggal kita berkira dulu. Artinya kita merancang, merambu dulu. Jadi lebuh kita merancang, lebuh kita merambu untuk kita berguna ke penemu diberi Allah Ta'ala. Jadi dalam tahun-tahun tu dan sempena gawai itu aram kita bersama bersampi. Awak ke Tuhan beri kita penemu. Awak ke Tuhan beri kita pemintar. Ambil ke kita oleh merambu nama tekad digagak kita udah tu. Dalam bulan-bulan tekad datai khususnya dalam maya kita napi pandemik COVID-19 tu. Awak ke Tuhan berkat kita ngau penemu. Awak ke Tuhan berkat kita ngau pemintar menjadi dikerinduk dalam Tuhan Yesus Kristus. Laban semua teh itu berguna kerana kita meneruskan kehidupan kita pada bulan-bulan yang datang dan tahun-tahun yang mendatang. Jadi aku ngemai kita sama-sama kita kering dalam Tuhan. Bunyi aku tadi kita nyambut gawai itu tanda kita bersyukur ngagai Tuhan ke pemanah ya. Lalu ke nomor 2 kita bersampi. Awak ke Tuhan beri kita penemu, beri kita pemintar dalam kita hidup. Khususnya masa pandemik tu Tuhan beri kita penemu, Tuhan beri kita pemintar. Ngagai kita, kena kita napi semua pengawak kita, semua penghidup kita, bahkan semua penanggul-penanggul tidak datai. Banyak kena penanggul dalam ruang bilik, banyak kena penanggul dari segi pengawak. Okay? Kita memerlukan pengetahuan dan hikmat daripada Tuhan. Jadi, nyak peransang aku ngagai semua kita, termasuk aku empu megak. Lalu seterusnya arameh kita tahun tu sama-sama lebuh kita bergawai, arameh kita sama-sama nitiah ke SOP kedah ditetap ke bala perintah. Jadi SOP itu dikena digagak kena nyaga kita jaga kita. Jadi dalam masa kita bergawai itu tajak pun kita oleh pulai tang kita oleh berkumpul dalam ruang bilik derimpu sama laki kita bersama ngau bini kita bala anak kita ambil masa tu untuk kita sama-sama bersamping ngagai Tuhan. Bersamping ngagai Tuhan. Awak ke Tuhan berkat ke bangsa kita. Awak ke bangsa kita terus kering dalam Tuhan Yesus. Biar megak ramai kita jadi orang Kristian, orang percaya ti berbeza. Maksudnya tadi jadi ke garam, lalu jadi ke terang dunia. Lebuh kita nyambut gawai itu tadi. Jadi ke penudi benar, aku sekali baru ngari ke gereja BM Central City, berisan kepimpinan sekali baru, meri ucapan selamat hari gawai tahun 2021 agai semua bangsa Dayak. Gayu guru, gerai nyamai, lantang senang, ngibun menua, bergulai ngau Allah Ta'ala, Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Tuhan berkat kita semua. Shalom semua. Dengan kesempatan ini saya mengucap dan kami semua mengucapkan selamat Hari Gawai Dayak bagi setiap pribadi yang menyambut Hari Gawai pada 2021 ini. Dimanapun anda berada pada saat ini, mari kita sama-sama mengucap syukur kepada Tuhan atas kebaikan Dia, atas penyertaan Tuhan dalam hidup kita. Amin. Haleluya. Mari saya mengajak kita memuji dan menyembah Tuhan di dalam bahasa Iban kita. Betabi jari. Betabi jari, betabi jari, betabi jari ayat ke-7 non. Betabi jari ayat ke-7 non. Atiku gagah, atiku gagah, atiku gagah bertemu ngau Tuhan. Atiku gagah bertemu ngau Tuhan. Ku kinai
Baik semangat Tuhan, datai semua Tuhan, pengadang kita, semina ba Jesus. Ara muji Tuhan. Ara muji Tuhan, ara muji Tuhan, ara muji Tuhan kita semua. Ara muji Tuhan, ara muji Tuhan kita semua. Tempat mejari, tempat mejari, tempat mejari, tempat mejari ayan kenambaya. Tempat mejari, tempat mejari ayat kenamaya. Berseraku kita ngembuang Siti tuju gereja Tuhan, angkat masang ngerambai. Baik semangat Tuhan, datai semua Tuhan, pengadang kita, semina ba Jesus. Aram ngerami muji Tuhan, lagu-lagu ti baru. Aram ngerami muji Tuhan, lagu-lagu ti baru. Kitai mujia, kitai mujia, kitai mujia, lagu-lagu ti baru. Haleluya, haleluya, lagu-lagu ti baru. Haleluya, haleluya, lagu-lagu ti baru. Aram ngerami muji Tuhan, lagu-lagu ti baru. Aram ngerami muji Tuhan, lagu-lagu ti baru. Kitai mujia, kitai mujia, kitai mujia, lagu-lagu ti baru. Haleluya. Dalam hidup kita dekat muji Tuhan lama dalam hidup kita. Amin. Haleluya. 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 Meruan ku ngenang Tuhan ti direkam ketegang dosa ti udang ti gagal semua siang. Cukup me perindu oh Tuhan Yesusku, dosaku dibersih no darah Tuhan, aku bersalah. Non mati gantiku non diregang di palu aku tiba dosa dan Tuhan diperiksa laban pengasihan
jaringan Tuhan, ku nyerahkan tubuhku, gereja pengawal. Beruang ku ngenang, Tuhan tidak ketegang dosa, tiada tinggalkan semua manusia. Cukup pengrindu, oh Tuhan Yesusku. Dosaku dibersih, Kau darah suci Tuhan, aku resawati. Mati gantiku, mandi regang di baru. Aku tiba dosa, dan Tuhan diperinsah, Abang pengasih Allah Ta'ala. Aku resawati, aku menyerah diri. Bagai jaringan Tuhan, ku nyerahkan tubuhku, gereja pengawal. Bagai jaringan Tuhan, ku nyerahkan tubuhku, gereja pengawal. Bagai jaringan Tuhan, ku nyerahkan tubuhku, gereja pengawal. Salam dan selamat menyambut Hari Gawai 2021. Saya ingin mengucapkan syukur kepada Tuhan. Walaupun kita tidak dapat merayakan perayaan Gawai seperti tahun-tahun yang sudah, saya berdoa agar dengan adanya SOP yang sekarang, kita juga dapat merayakan perayaan Gawai ini dengan penuh sukacita di dalam hati kita, walaupun kita hanya bersama-sama dengan keluarga terdekat ataupun keluarga di rumah dalam sebilik kita. Mari kita rayakan kebaikan Tuhan untuk tahun ini dan tahun-tahun yang seterusnya. Sebenarnya perayaan Gawai pada tahun ini, saya ingin membawa kita melihat satu teks firman Tuhan yang kita boleh pegang, yang menjadi panduan kita dalam kita merayakan perayaan Gawai pada tahun ini. Mari kita membaca daripada 2 Korintus pasal 3 ayat 3. 2 Korintus pasal 3 ayat 3. Paulus berkata, kamu, katanya kepada jemaat di Korintus, kamu adalah surat kiriman Kristus. Terjemahan lain berkata, kamu adalah surat Kristus. Paulus kata, kamu adalah surat kiriman Kristus yang kami hantarkan. Surat itu ditulis bukan dengan dakwat, tetapi dengan roh daripada Allah yang hidup. Bukan pada loh batu, tetapi pada loh daging, yaitu hati manusia, kata Paulus.
Kamu ataupun saya adalah surat Kristus. Beritahu kawan-kawan kamu dalam sebilik, kamu adalah surat Kristus. Saudara-saudari, Bapak Ibu, dalam kita merayakan perayaan Gawai pada tahun ini, sebagai seorang pengikut Kristus, sebagai seorang Kristen, sebagai seorang percaya, selain daripada menjadi garam dunia, ataupun terang dunia, ataupun sebagai anak terang, sebagai orang Kristen, keberadaan orang percaya ataupun Anda ataupun saya di tengah dunia ini adalah sebagai surat Kristus. Surat Kristus. Apa yang dimaksudkan oleh Paulus sebagai surat Kristus? Sebagai pengikut Kristus, keberadaan kita seperti surat yang terbuka, dilihat orang. Jadi ia dapat dibaca dan dapat dikenal oleh semua orang. Ketika kita merayakan perayaan Gawai pada tahun ini, sebagai orang percaya, ingat, kamu, saya adalah surat Kristus, dibaca orang dan dilihat orang. Jadi melalui kehidupan kita, orang lain akan melihat apakah Kristus ada di dalam kita. Apakah Kristus ada di dalam kita? Apakah Kristus ada di dalam saudara? Oleh itu, tidak sesuka hatilah kita menjalani kehidupan kekristenan kita. Karena dimanapun kita berada, kemanapun kita pergi, dan bila manapun waktunya, kita sedang mempertaruhkan ataupun meletakkan nama Kristus di mata dunia, atau dilihat orang. Kamu adalah surat Kristus. Artinya sikap kita, cara pergaulan kita, tingkah laku sehari-hari kita, perbualan kita dengan orang-orang kampung, di rumah-rumah panjang, dengan orang-orang di dalam bilik kita, dalam rumah kita. Jelas akan kelihatan. Jelas akan kelihatan menurut Paulus. Akan dibaca orang. Jadi kita itu adalah surat terbuka. Jadi orang lain akan dapat melihat dan membaca kehidupan kita. Di zaman bangsa Israel, Tuhan menuliskan hukum-hukum padanya di loh batu di Gunung Sinai. Tetapi kini Tuhan memberikan firman-Nya pada loh hati orang percaya. Firman Tuhan itu ada dalam hati kita. Dan firman itu, Tuhan itu akan menjadi panduan kita, pedoman bagi kita sebagai orang percaya. Yeremia pasal 31 ayat 33 berkata, Aku akan meletakkan hukumku dalam fikiran mereka. Sebagai orang percaya, hukum Allah, firman Tuhan itu ada di pikiran kita. Dan menulisnya di dalam hati mereka. Aku akan menjadi Allah mereka dan mereka akan menjadi umatku, kata Tuhan. Artinya, kita itu adalah milik Tuhan. Tuhan sedang bekerja dalam hidup kita. Dan kemanapun kita pergi, kita itu dilihat orang. Orang melihat Tuhan dalam hidup kita. Maka tidak sewenang-wenangnya lah kita memperlakukan kehidupan kita seperti cara dunia memperlakukan. Kamu adalah surat terbuka. Yehezkiel pasal 11 ayat 19 hingga 20 berkata, Aku akan menggunakan hati yang tidak terbahagi kepada mereka, dan aku akan memberikan roh yang baru dalam diri mereka. Akan kusingkirkan hati yang keras daripada tubuh mereka, dan akan kukurniakan kepada mereka hati yang lembut. Artinya Tuhan memberikan kita hati yang lembut. Hati yang dapat mengasihi, dapat mengampuni orang-orang yang bersalah kepada kita. Nah, sebenarnya perayaan Gawai ini, jika kita berjumpa dengan kawan-kawan kita ataupun teman-teman kita dalam sebilik, saudara mara kita, mari kita berdamai dengan mereka,
Jika kita tidak dapat bertemu, mari kita call mereka, WhatsApp mereka, tanya apa kabar. Mungkin dulu kita tidak dapat berjumpa secara kalau oleh karena ada hal-hal yang menghalangi kita boleh call mereka. Melalui pandemik ini kita boleh kontak mereka, tanya apa kabar. Walaupun kita tidak dapat berjumpa secara bersemuka, boleh kontak, dan jika ada kehidupan yang tidak baik terjadi antara kita, mari kita saling mengampuni mereka. Saling memberkati mereka. Kita itu surat terbuka. Sama seperti Kristus yang merupakan terang dunia, kita juga seharusnya siap menjadi terang yang boleh dibaca orang lain dengan mudah. Melalui tulisan Roh Kudus, Roh Allah sendiri dalam loh-loh daging atau hati kita. Kamu adalah surat terbuka. Dalam Matius pasal 5 ayat 16, Yesus sekali lagi menerangkan, demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan semua orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang ajaib, yang baik, dan memuliakan Bapa di surga. Saudara-saudari adalah surat terbuka. Selain daripada surat terbuka, saudara-saudari adalah terang bagi Kristus. Jika orang melihat terang, maka mereka akan memuliakan Tuhan. Seperti ayat ini berkata, orang-orang akan memuliakan Bapa di surga oleh karena perbuatan-perbuatan, oleh karena tingkah laku kita, cara hidup kita yang berbeza. Nah, menjadi orang Kristen, menjadi orang percaya, menjadi surat Kristus, kita perlu hadir dengan cara berbeza, lain daripada yang lain. Menjadi berbeza maksudnya adalah kita tidak lagi mengikut arus dunia. Apa yang dilakukan oleh dunia kita coba tidak ikut. Kita coba hadapi. Kita tidak lagi hidup dengan standar dunia ini, tetapi standar kerajaan Allah. Kita menghidupi nilai-nilai kerajaan Allah itu dalam hidup kita. Karena kita adalah terang dunia. Kita adalah surat terbuka, surat Kristus. Sebagai surat Kristus ada standar ataupun ada nilai-nilai yang harus kita tanamkan dalam hidup kita. Ada gaya-gaya hidup kerjaan yang harus kita jalani sehingga kita berbeza dengan anak-anak dunia ini. Saudara-saudari, jika dulu sebelum ini kita pulang ke kampung, kita melakukan perkara-perkara yang menjadi kebiasaan, mulai tahun ini kita berpikir walaupun kita tidak dapat berjumpa oleh karena SOP, mari pikirkan supaya kita suatu hari nanti bila kita dapat bertemu dengan teman-teman orang kampung kita menjadi berbeza. Kita diketahui bahwa wah, ternyata dia ini sudah berbeza, tidak seperti tahun-tahun yang lepas. Kali ini dulu dia boleh diajak, tetapi kali ini dia tegas. Haleluya. Ini adalah orang-orang yang berbeza. Roma pasal 12 ayat 2, Paulus berkata, dia menasihatkan kita untuk tidak serupa dengan dunia ini, tetapi harus berubah dalam pembaharuan budi sehingga tahu kehendak Allah, apa yang baik, apa yang berkenan, dan yang sempurna. Saudara-saudari, mari kita berbeza. Sempena perayaan tahun ini, milikilah satu cara hidup. Mulailah menjalani cara hidup yang berbeza daripada tahun-tahun yang sudah. Haleluya. Jadi banyak orang yang percaya kepada Tuhan Yesus dan menjadikannya sebagai Tuhan dan Juru Selamat, namun mereka tidak mahu hidup sesuai dengan nilai-nilai ataupun kualiti kehidupan kerajaan surga. Mereka masih dengan cara dunia. Jadi untuk menjadi berbeza, kita harus melawan arus dunia ini. Jalanilah kehidupan kita sesuai dengan kehendak Allah. Jadi makalah ini yang Tuhan maukan, supaya kita hidup menurut kehendak Allah. Dan ini dinamakan hidup yang melawan arus. Haleluya. Bagaimana kita hidup tampil berbeza dalam kita menghadapi pandemik COVID-19 ini? Cara kita melalui dan menjalaninya. Untuk berbeza, kita harus sabar, kita harus tabah,
Daripada kita komplain sana sini, kita mulai bersabar, bertabah, terus berdoa mencari kehendak Tuhan. Okay. Dalam kita merayakan perayaan-perayaan, terutama sekali dalam gawai ini, bagaimana kita merayakan dengan cara yang berbeza, dengan new normal ini. Tidak seperti tahun-tahun yang sudah. Okay. Bagaimana kita tampil berbeza dalam hubungan kita sesama. Jika ada perkara-perkara yang terjadi konflik-konflik selama ini, mari kita ubah. Biar konflik itu dapat dipulihkan, supaya kita dapat berteman, memiliki hubungan yang baik. Okay? Marilah kita melihat diri kita. Kamu, saya adalah surat Kristus, surat terbuka. Dimanapun kita pergi, kamu adalah surat Kristus. Mari kita sebagai surat Kristus, kita tampil menjadi berbeza. Okay. Tidak seperti dunia ini. Okay. Haleluya. Ikan salmon itu hidup dan membiak dan membesar dengan baik. Ikan itu merupakan ikan yang sangat berkhasiat. Mereka hidup melawan arus sungai. Untuk tetap kekal sehat, tetap kekal membesar, ikan ini akan tetap terus melawan arus sungai. Dia harus ke depan, mencari air yang bersih di hulu sana, hulu sungai. Tetapi ketika ikan itu mati, maka ia akan terbawa kemana arus mengalir. Jadi saudara-saudari, jadilah seperti ikan salmon, ikan yang melawan arus. Haleluya. Sebagai orang Kristen, sebagai orang percaya, sebagai surat terbuka, kekristenan yang hidup adalah kekristenan yang berani melawan arus. Tampil berbeza. Okay. Tampil berbeza. Tetapi kekristenan yang mati adalah kekristenan yang hanyut terbawa arus. Jangan seperti ikan salmon yang mati terbawa arus. Tapi jadilah ikan salmon yang hidup, yang melawan arus, yang membesar, terus membesar, sihat. Haleluya. Tuhan memberkati kita. Selamat Hari Gawai. Dimanapun kita berada, kiranya Tuhan memberkati persekutuan kita dengan teman-teman sebilik, dengan keluarga-keluarga kita dalam sebilik. Dan patuhilah SOP yang ada. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Sebenarnya perayaan Gawai tahun ini, saya ingin berdoa bagi kita. Walaupun kita tidak dapat pulang ke kampung, tidak dapat mengunjung, tidak dapat merayakan Gawai bersama keluarga-keluarga kita yang ada di kampung, sehingga kita harus berada di rumah, di bilik kita masing-masing, kita merayakan Gawai bersama hanya dengan keluarga kita. Saya mau berdoa bagi kita agar dengan apa cara jua pun yang kita rayakan perayaan Gawai pada tahun ini, kita merayakannya dengan penuh sukacita. Haleluya, dimanapun kita berada, mari kita datang pada Tuhan. Saya ingin berdoa bagi kita. Okay. Haleluya, haleluya. Bapa Surgawi, aku ingin memberkati setiap anak-anak Tuhan ataupun orang yang merayakan perayaan Gawai pada tahun ini, 2021. Kami bersyukur Tuhan oleh karena kami dapat merayakan perayaan ini dengan cara yang seperti ini. Tapi kami percaya Tuhan punya tujuan rencana yang besar bagi setiap kami. Terima kasih Tuhan untuk SOP yang ada. Terima kasih Tuhan untuk kerajaan yang telah memberikan kami panduan-panduan dalam kami merayakan Gawai pada tahun ini. Tuhan berkati kerjaan kami. Dan berkati juga penduduk-penduduk yang sedang merayakan perayaan Gawai tahun ini. Tuhan, dimanapun mereka berada, aku ingin memberkati mereka. Tuhan, lindungi mereka daripada COVID-19 ini Tuhan, virus yang berbahaya ini. Aku percaya dengan kuasa Allah, mereka dijaga ketika mereka bersekutu dengan teman-teman sebilik, dengan keluarga-keluarga
yang terdekat mereka dalam bilik mereka Tuhan. Tuhan, Engkau hadir dimanapun mereka berada. Memberkati mereka Tuhan. Aku ingin memberkati pada orang-orang yang sudah lanjut usianya, yang ada di rumah-rumah panjang, yang tidak dapat berjumpa dengan sanak saudara mereka Tuhan. Mungkin mereka rindu Tuhan untuk bertemu, tetapi apakan daya. Tuhan, biarlah damai sejahtera Allah menyertai para orang-orang yang sinia pada hari ini. Tuhan, terima kasih baik keluarga-keluarga yang terpisah pada hari ini oleh kena tempat yang berjauhan. Mereka merayakan gawai secara berasingan. Tuhan, berkati mereka. Tuhan, ikat mereka dengan kasih-Mu. Apapun cara mereka merayakan bersama-sama, Tuhan, biarlah peristiwa yang indah terjadi Tuhan. Tuhan, aku berdoa, bungkus tutup anak-anak Tuhan daripada segala kuasa-kuasa kegelapan. Dimanapun mereka berada hari ini, mereka adalah surat terbuka. Mereka adalah terang bagi Kristus. Dimanapun mereka berada, biarlah mereka menjadi berkat bagi keluarga mereka. Tuhan, terima kasih Yesus. Aku berdoa, jika ada di antara mereka yang sakit, Tuhan beri kesembuhan. Tuhan, jika ada di antara mereka lemah tubuh mereka, Tuhan beri kekuatan baru bagi mereka. Haleluya Tuhan, dimanapun kami berada, di seluruh Sarawak, di seluruh Malaysia, Tuhan, biarlah Roh Kudus yang akan memberi sukacita, memberi kami satu keriangan dalam kami merayakan perayaan gawai pada tahun ini. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa. Jemaat yang saya kasihi, marilah kita merayakan gawai pada tahun ini dengan penyertaan Tuhan, dengan berkat Tuhan. Sampai kita menerima berkat, sampai kita mengambil berkat, sambutlah berkat daripada Tuhan kita. Kiranya Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau dimanapun engkau berada. Kiranya Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Dan kiranya Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Tuhan Yesus memberkati kita dimanapun kita berada. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin, amin, dan amin.